Heddiw, fel pob diwrnod arall, roedd y stryd fawr fel nyth morgrig, ac bod pawb yn brysur a'i dasg ei hun, roedd digon o amser i daro pwt o sgwrs gyda hwn a'r llall wrth basio. Cyfarchai pobl ei gilydd wrth sgubo'r stryd y tu allan i'w tai, a byddai sgyrsiau difyr i'w cael dros goffi o flaen caffe Fransi. Heddiw, roedd compa y patissier yn wen o glist I glist wrth ganu clodydd Jacques Desurtout am ei wasanaeth wrth I elodi enni ei babi bach ddeuddydd ynghynt. Bonjour Louis, sut mae elodi ar fechan erbyn hyn? Bonjour Yvette, mae'r ddwy yn dod yn ei blaena'n ardderchog diolch am ofyn. Hoffech chi fynd i'w gweld? Dwi'n siŵr byddai elodi wrth ei bodd yn dangos y babi I chi. Pwysau Louis allan drwy'r drws yn ei gap a'i ddillad gwaith gwyn, a hambwrdd pren yn llawn croissant a patisserie hyfryd yn ei ddwylo. Roedd ei llenwadau o gwstad hufennog a ffrwythau tymhorol yn tynnu dŵr o ddanedd Yvette. Gweithaf prinder bwyd cyfnod y rhyfel, roedd trigolion Oradur yn ffodus ei bod yn byw mewn ardal wledig ffrwythlon. Roedd gan sawl un o'r pentrefwyr iar neu ddwy a roddau gig a cwia, a byddai ei gerddi bychan yn tyfu pob math o lysia. Roedd potio mynych hefyd, I Marshal Philippe Pétain, ysgwyd llaw Adolf Hitler yn 1940. Eiddor Almaenwyr oedd cyfran helaeth o gynnyrch y rhan hon o'r wlad a elwyr Vichy France, a'r rhaid oedd bod yn uchelgar wrth osod magl neu danio gwn bellach. Ar wahân i'r newid hwn o hela I botio, doedd bywydau ar adeg a heddychlon gwerinwyr o Tfien ddim wedi newid fawr ddim ers canrifoedd.